Rhaid i ti fynd adra lle gei di help llaw. Gen i ormod o gwylydd i fynd nôl i'r dre. A finnad i'r hydro i adael y lle. Os fan o ti'n perthyn mae'r lle yn dy waed. Os ei di ddigon i di nôl ar dy draed. Mae gen i naml dolffynau mewn fwy. Mae'r dren yn waith hynna dod efo fillnwy. Awn ni adra, Mair. Awn ni adra. Felly dowch o'n am ffrindiau, dowch dilyn eu calona, a gobeithio bydd pobl yn drefi bendy. Mae'n oes yn neidwch a coeni. Bydd y pobl yn drefi wirionoli. Maen nhw'n dod adra? Maen nhw'n dod adra? Da ni wedi gweld y byd, o ddeg am ni dim y sŵn. Wedi byw y bywyd gora, ond y bywyd gora fama. Yn y dre, mae'n calon, yn y dre, mae'n dynifio. Yn y dre na pawb yn ffrindia, yn y dre na fwy dina, a oes rhannu gan y byd. Thank you.